Makanya imbah nikah tuh mun kawa sudah bisi rumah. Mun kawa tuh pas parahatan handak nikah tuh rumah sudah jadi. Jaka kawa. Jaka, ada gin jaka. Bujur tuh kewajiban laki nang kaitu. Munnya kawa, esok nikah, hari ini rumah sudah siap. Artinya esok membawa bini langsung dimasukkan ke rumah hanyar. Kaitu urang. Nah, karena di wadah kita kada tabiasa nang kaitu, lalu kita ni biasanya nebeng lawan kuitan. Masih nebeng wan kuitan, ada nang umpat mintuha. Tu baijin wan mintuha. Jangan tahu badiam di rumah tu. Dangar lah nang anom-anom. Kawin tu memudal tuh hai. Jangan nang tahu kuitan haja dianuakan. Nih. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Buliki sadikit nah. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، dan telah bersabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, أطيب ما أكل المؤمن من كسب يده. Sepaling baik apa-apa nang mamakan oleh orang nang baiman, yaitu daripada usaha tangannya sendiri. Ini nang paling bagus gasan orang baiman, yaitu makan daripada hasil gawian saurang. Tangan kita ni nah, nang mahasilkan gawian. Ini nang paling bagus nang dimakan oleh orang nang baiman. فكان ذلك دليلا، maka adalah yang demikian itu, yaitu dalil, على ما ذكرنا، atas apa-apa yang telah kami sebutkan, من إباحة الحركة، daripada kebolehan bagarak, في طلب الرزق، pada mencari rajaki. Nah, itu dalilnya jar sidin. Orang bagarak awaknya mancari rajaki, bagarak batisnya, bagarak tangannya mancari rajaki, itu memang suruhan Rasulullah. Nabi kita langsung nang manyuruhnya. وأن المتحرك، dan bahwasanya orang nang bagarak itu, لا ينافي، tidak sunyi, مع ما جاء في كتاب الله، beserta apa-apa yang mendatang pada kitab Allah, وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، dan sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وما كان عليه أكابر الصحابة رضي الله عنهم، dan senantiasalah atasnya itu ada contoh dari akabirus sahabah, pembesar-pembesar sahabat radhiyallahu anhum. Jadi orang nang bagarak bacari rajaki, orang nang bagawi, orang nang bacari rajaki, itu tuh kada pernah sunyi, kada pernah lepas pedomannya daripada orang-orang bahari. Nabi kita bausaha, ya kah? Umur 25, Nabi mendagangkan barang dagangan Sayyidah Khadijah. Artinya Nabi memberi contoh kita bausaha. Memang usaha Rasulullah tuh banyak. Rahatan umur 25, Nabi kita mambilupah, mambawakan barang dagangan orang, bajualan Nabi kita. Nah, di situ tuh langsung dua dicontohkan Nabi. Maambil upah lawan bedagang. Mbah itu Nabi kainanya ada bisi kabun, bakabun Nabi kita, bakabun korma. Artinya Nabi ini pun seorang petani, mencontohkan bertani Nabi kita. Nabi kita pun jadi guru. Nabi kita jadi guru, malajari para sahabat posisi sidin tuh. Jadi banyak contoh-contoh gawian-gawian nang sudah dicontohkan oleh Nabi secara langsung. Nah, dan kada hanya Nabi nang memberi contoh, bahkan para sahabat nang pembesar-pembesar sahabat itu pun mereka beusaha. Pembesar-pembesar sahabat tu begawi bubuhan sidin. Abu Bakar Siddiq, sidin pebisnis jua. Abdurrahman bin Auf, pebisnis. Utsman bin Affan, pebisnis. Dan banyak lagi kalangan para sahabat yang rata-rata bubuhan sahabat Nabi itu jadi pebisnis. Apalagi kelompok orang Quraisy. Quraisy itu mun bahasa di logat, arti Quraisy itu gina, orang sugih. Makanya pian bila melihat di TV One rajin tuh ada kalo satuan mata uang aja, kors. Misalnya melihat di TV, kors, lain kurus. Kors, tulisannya di TV tuh. Anu apa, nilai tukar mata uang dunia, ada sebutannya kors ya. Itu kors itu bahasa Inggris, diambil aslinya dari bahasa Arab Quraisy. Quraisy diambil ke bahasa Inggris kors. Arti Quraisy orang-orang sugih, orang-orang pebisnis. Gawian bubuhan sidin tu bausaha untuk mencarikan napakah gasan diri sendiri, anak bini dan tanggungan yang lain. Nah, sampai kaina bubuhan sahabat-sahabat Nabi ini bausaha nang duitnya digunakan untuk membantu dakwah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita bausaha tu dasar dicontohkan sudah. Rasulullah bausaha, para sahabat bausaha, guru-guru kita pun bausaha. Jadi jar guru rajin, apa guru ja usaha supaya sugih? Jawaban sidin pertama, badagang. Jadi bila handak lakas sugih, badagang. Ini amalan supaya handak lakas sugih, badagang. Apalagi kawa dagang mobil, itu lakas sugih pian. Dagang amas, lakas jua sugih. Nah, tuh. Bedagang, jangan kada bedagang leh. Bedagang bagamatan. Jadi di balik bedagang itu ada keberkahan tersendiri. Karena nang awal-awal bedagang tuh kan Nabi mencontohkan. Jadi beberkat banar orang bedagang tuh. Walihada, dan karena inilah, faman kanat harakatuhu fi talabir rizqi, maka siapa-siapa yang adalah bagaraknya, harakatuhu, bagaraknya, fi talabir rizqi, pada mancari rajaki, ala ma wasafna, atas apa-apa yang kami sifatkan, min iqamatil haqqi, daripada melaksanakan kebenaran, melaksanakan kewajiban atau melaksanakan nang bujurnya haja. Inya bagarak ni melaksanakan nang bujurnya. Wal wuqufi, dan bertahan, an tajawuzil hududi, daripada melewati batas-batas hukum Allah. An tajawuzil hududi, daripada melewati batas-batas hukum. Wa tashihil wara'i fi mitjar, dan membujurakan sifat wara pada mata pencaharian, wa fis sanaati, dan pada sanaat tu mun bahasa kerennya industri, ya, ulahan saurang tuh industri, wal harfil mukhtalifati, dan mata pencaharian. Jadi orang ni bausaha, inya bagarak mancari rajaki, tapi atas sifat nang kami sifatkan jar sidin, melaksanakan perintah Tuhan, manggawi nang bujurnya, kada melewati batas-batas hukum Allah, inya bausaha supaya waroknya ni bujur, Kada menjadi orang nang, apa namanya, rakus di muka bumi. Kana bidzalik, adalah dengan yang demikian itu, muti'an lillahi ta'ala, inya termasuk orang nang taat kepada Allah Ta'ala. Muti'an lillahi, kana bidzalika muti'an, adalah ia dengan yang demikian itu, yaitu orang nang taat lillahi ta'ala, bagi Allah Ta'ala, wa mahmudan inda ahlil ilmi, dan dipuji di sisi ulama. Ahlil ilmi itu artinya ulama. Bila bausaha, jar sidin, karena melaksanakan perintah Allah, bausaha ni di jalan nang bujur, iqamatil haq, menegakkan kebenaran, artinya jalan nang bujur nang ditempuhnya, kada melanggar aturan-aturan Tuhan. Inya bausaha supaya jadi wara, wara supaya jangan maminta-minta, jangan sampai rakus lawan dunia. Maka nang demikian ini, bila bausaha macam ini, termasuk dikatakan sebagai muti', orang nang paasian lawan Tuhan, orang nang taat lawan Allah. Wa mahmudan inda ahlil ilm, dan ini dipuji di sisi para ulama. Jadi orang nang bausaha, menjalankan usahanya bujur, kada melanggar aturan Allah, maka ini orang mulia di hadapan Allah dan mulia di hadapan ulama-ulama. Nah, untung banar orang nang kaya ini, badagang jujur inya. Mana nang asli, padahkan asli, mana kawinya, padahkan kawinya. Jangan dibalik-balik. Ini nang kawi, padahkan asli. Nah, tatipu urang. Batatakar bujur, baukur-ukur bujur, batitimbang bujur, kada maakal. Pasti beberkat pian. Pasti beberkat. Pian badagang baras, takarannya labihi, tu lakas maulah sugih. Ini bila badagang baras maakal misalnya, nah, tu kada beberkat dagangan. Jadi bila badagang baras tu usahakan kita nang badagang ni, bila manakar labihi, aku minta rela mun ada kurang. Padahal kita labihi, masih minta rela tu beberkat banar. Manimbang galapung, manimbang gula, manimbang minyak lamak, manakar binsin atau pertamax. Nah, maukur baju, maukur kain, jangan maakal. Nah, ini supaya usaha kita beberkat. Wa man khalafa syai'an, dan siapa-siapa yang menyalahi akan sesuatu, mimma sabaqa, dari apa-apa yang terdahulu, dzikruhu, penyebutannya, bila menyalahi, jar sidin, fata'adda fil harakati, maka ia melampaui pada gerakannya, wa takhlifu amma yajibu alaihi, dan menyalahi daripada apa-apa yang wajib ia atasnya, min husnil muamalati ma'allahi, daripada bagus muamalah beserta Allah, wa khalqihi, dan makhluknya. Kana bidzalika, adalah dengan yang demikian itu, asiyan lillah, maksiat inya kepada Allah. Bila menyalahi pang, jar sidin, pada nang kaya awal tadi, berarti bemaksiat jatuhnya. Badagang kada jujur, bausaha kada jujur, banyak malanggar aturan Allah, otomatis bila lawan Allahnya tapalampang, amun ada kaitan bausaha ni biasanya ada kaitan wan makhluk, tapalampang jua lawan makhluk. Itu tadi nang kaya manipu-nipu tuh, badagang manipu, apa-apa aja bausaha manipu, jangan dibiasakan demikian. Kada beberkat, pian kada beberkat. Sapa ada mamalar nang saikit? Saikit ja pang. Antara nang asli lawan nang KW, bidanya 100.000. Misalnya, nang KW padahkan asli, 100.000 tu ja, sakali bentes habis 100.000 tu. Tapi pang berkahnya adalah hilang. Kadada beberkat. Gara-gara mangarasi 100.000, berkatnya kadada. Nah, napa? Jadi baik kita santai haja, artinya nang manakah urang mamilih, urang milih nang asli, syukur, tabanyak kita hujungnya, mamilih nang KW, tadikit di hujungnya, kada papa, nang penting jujur, bapadah sajujur-jujurnya, barapa kaitu nah. Wa madhmuman inda ahlil ilmi, dan dicela di sisi ulama. Jadi pengusaha-pengusaha, anu, pedagang-pedagang atau pebisnis-pebisnis nang menyalahi aturan nang awal tadi, maka itu dicela di sisi para ulama. Ulama kadada nang katujunya. Wa ta'kidan ala ma sabaqa, dan menguatkan atas nang tadahulu tadi. Fal mahmudu, maka dipuji, minal harakati, daripada bagarak, fi talabir rizqi, pada mencari rajaki, iqamatut ta'ati lillahi subhanahu wa ta'ala fil harakati, yaitu menegakkan, melaksanakan ketaatan bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala fil harakati, pada gerakannya itu. Wa taharri, dan tidak melampaui, al muwafaqati, yang bersesuaian, li syar'illahi subhanahu wa ta'ala fiha, bagi aturan Allah Ta'ala padanya. Nang dipuji itu nang mana? Bacari rajaki nang malaksanakan suruhan Allah, itu nang dipuji, dan kada melewati batasan Allah. Ini usaha nang dipuji, nang mahmud nih, ini nang dipuji. Wal wuqufi indal hududi asy-syar'iyyati, dan bertahan atau, ya, menahan diri, indal hudud, di sisi hukum-hukum asy-syar'iyyah, syariat. Hatta yakuna, sampai-sampai adalah ia mausufan, disifati, bil wara'i, dengan wara, wal kasbil halali, dan usaha nang halal. Pokoknya jar sidin, kita bausaha nang dipuji itu rumusnya perintah Allah kita laksanakan, apa-apa nang sudah jadi aturan syariat kita gawi dalam usaha kita. Maka ini usaha nang mahmud, nang dipuji menurut aturan Allah, aturan agama. Nah, sampai kita ini disebut sebagai orang nang wara. Artinya bujur-bujur menjaga perintah Allah Ta'ala. Mausufan bil wara. Fa idza qama bidzalika, maka apabila melaksanakan dengan yang demikian itu, ala syaraitihil madzkurati anifan, ala syaraitihi, atas syarat-syaratnya, al madzkurah, yang disebutkan, anifan, gerak-geriknya, kanat hadhihi, adalah ini, hiyal harakatul mahmudatu, yaitu ini gerakan yang dipuji, allati abahahallahu azza wa jalla, yang membolehkan akan dia oleh Allah azza wa jalla, wa yuthibu alaiha, dan memberi pahala atasnya. Allah Ta'ala beri pahala. Jadi bila pian bausaha, pian melaksanakan usaha apapun nang sesuai dengan kehendak Allah Ta'ala, syarat-syaratnya pian penuhi, niatnya baik-baik, pasti gawian pian tadi mendatangkan pahala. Diberi Tuhan pahala pian. Gawiannya gawian dunia, tapi menghasilkan pahala untuk akhirat. Nah, kaya itu asal sesuai lawan kehendak Allah Ta'ala. Jangan bawa lagu saurang bausaha tuh. Bila sampai waktunya sumbahyang, jangan ditinggal sumbahyang. Cukup bahari sudah, cukup. Wahini tuha, jangan lagi nang kaya itu. Cukup sudah. Bahari bila ka baruh tu full, kada basumbahyangan. Turun imbah sumbahyang subuh, bulik parak jam 6. Di baruh haja gawian. Di baruh. Bila musim bahuma, baruh. Tidak badagang. Tulak jam 3, sampai ka pasar, baurak di lapak. Basubuh kada, juhur kada, baasar kada. Cukup bahari kaya itu. Wahini jangan lagi. Carilah usaha yang sakira-kira maulah pian nyaman baibadat. Usaha nang pian nuntut ilmu kada tatinggal, usaha nang pian baibadat kada tatinggal. Cari usaha nang kaya itu. Cukup sudah bahari nang kita ni talalu lawan dunia. Rasaakan pang bahari lawan wayahini, kikira nyaman nang mana? Nang bahari manyasahi lawan dunia, kadada ja pang sugih. Bahimat manyasah. Wayah ini bawa pang santai. Bila mau tasugih nang santai, baik santai. Daripada behimat manyasah, kada mau sugih. Behimat manyasahi dunia, kada mau sugih jua. Baik nang santai tapi baduit haja. Han, kaya itu tuh. Rasakan pian baik-baik. Jadi banyak sudah urang nang ulun takuni. Ulun takuni nang sidin tu bahari manyasahi dunia bahimat. Ditakuni, bahari sidin panyinsuan. Paham lah panyinsuan? Baramu kayu ka padang hutan. Sabulan sakali kaluar di hutan. Tu kadada istilah tahu bajumat, dada. Ada lah bajumatnya lah di hutan. Rata-rata paraian, lima waktu gin parai. Mun sudah pian manyinsu, jar sidin, aku ni manyinsu mulai jam 8 subuh turun dah ka tangah hutan. Manyinsu tu ngong, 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 ngong di tangah hutan sampai magrib hanyar ampih. Kadap ari ada nang manyambung, mangganapakan ulihan sakira baulihan bakubik-kubik. Ayo, lagi anum. Kada tahu basa sumbahyang, kada tahu. Yang penting ulihan banyak. Bakubik-kubik ulihan. Banyak lagi anum. Limbah dirasaakan bulik di hutan, habis duitnya kada tatahu. Maka ni sabulan di hutan, bulik duitnya kadada karikitan napa-napa. Kalau pang anu ti 3 bulan bapajal di hutan langsung kawa nyatur haji, kada jua. Kada jua, kadada kalihatan jua berkatnya. Han, mangarasi manyasah dunia, berkatnya kada kalihatan jua. Sakalinya baya sidin sudah tuha, umur 40, Allah Ta'ala maulahkan sabab sidin supaya babulik jadi orang baik. Apa sababnya? Sidin dibari Tuhan garing. Apa garingnya? Parut kada tapi kuat lagi. Sakit. Tuhuk di anu lagi anum tadi. Parut ni uyuh dah nah. Luka. Karena lagi anum rahatan manyinsu, bilanya istirahat manyinsu, minuman Kuku Bima. Kan nyaman lo kok, awak uyuh. Nginum Kuku Bima, wah, sigar langsung. Tapi landep pian nih, usus luka. Apa ada sidin katandakannya, napa ada lu anu dicek oleh dokter, luka paparutan nih. Jangan lagi bauyuh lah, jar dokter. Pian kada boleh lagi bauyuh. Nah, karena dipadahi dokter kaya kaitu, mau kada mau sidin baranai. Dirasaakan sidin baranai. Jadi gawian sidin pang napa wahini? Napa nang ada di kampung? Bila anu sidin ka baruh satutumat. Tidak, bila musim iwak rami mencari iwak sidin. Karena bilanya musim kawa baitik, baitik sidin. Itu ja lagi gawian di kampung, dirasaakan manyamannya ja sidin aku wayahini di kampung. Tarawih umpat, sumbahyang lima waktu di musala umpat. Bahari mana tahu di balai, ada tahu di langgar, ada tahu di musala, ada tahu. Tarawih haja kawa diitung. Napa mun bapajal di hapau haja gawian. Han, marasaakan ja sidin wahini, hatiku tentram, hatiku damai, nyaman. Han, kaya itu sidin. Alhamdulillah ja sidin. Nah, itu tuh pelajaran gasan kita. Artinya bahimat manyasahi dunia kada menjamin kita ni jadi orang sugih. Bahimat pian manyasah kada menjamin jadi orang sugih. Bahimat bajualan kada tahu apa-apa. Di kampung orang kamatian ka orang pangantinan kada tahu. Yang penting badagang. Rasaakan pang lawan pian wayahini bisa maatur waktu, ka majelis sempat, bamasyarakat sempat. Rasaakan nyaman nang mana parasaan hati saurang. Coba aja rasaakan pian. Nah, jadi tarik kesimpulan napa yo? Nang dingarani urang sugih itu beisi harta secukupnya, menuntut ilmu sampat, beamalan sampat, hati nyaman. Nah, itu tuh sugih. Itu tuh sugih, nyaman kaya itu. Hati ini kadada gundah gulana, kadada sadih, kadada galau. Hati ini nyaman haja. Ini sugih nang sabujur-bujurnya. Amun hati masih galau tuh balum sugih lagi. Contohnya napa maulah galau? Gara-gara jadi babi misalnya. Lalu sugih. Nyamanlah sugih pangajian babi ngepet? Kada nyaman. Kanapa? Pasti was-was. Parahatan turun pada rumah baubah jadi babi tu, busiah aku ni pupuh urang. Was-was, mana ada nyaman? Kadada nyaman. Tu parahatan nang, nah, dirut-dirut manggisuti nang dinding rumah urang. Ah, kaya itu kan. Anu, mahiut-hiut dinding rumah urang, tarabangan duit urang leh. Hilangan duit urang di kamar. Dalam hati ni was-was, busiah pupuh urang kayapa aku ni. Ah, iih, mun biniku kada taguring manjaga lilin. Busiah bini guring, laki kana pupuh, bini guring. Napa ada, kada kawa nang bahilang lagi babinya. Nah, nyamanlah. Kena sugih mangajut, pasti urang kampung curiga. Asalnya urang ni miskin banar, hidup susah, timbul sugih mangajut, pasti curigai urang. Kada pacang luput daripada kecurigaan masyarakat. Pasti dah. Mai jurang ngintu, halam miskinnya, wahini sugih mangajut, napa pahabaran? Pasti dah pian jadi tanda tanya. Nah, kada nyaman lo kok. Jadi nyaman tu napa? Bausaha ni turuti aturan Allah Ta'ala. Paling nyaman dah. Ulun ada bisi papatuhan bajualan buhan sidin tu. Buhan sidin bajualan, bajualan kaya minyak harum, korma, kismis, kacang Arab, selendang, tasbih, lengkap pang mudil banda-banda nang kaya itu, sajadah. Bubuhan sidin ni orangnya paling fanatik lawan agama. Sugih pian sapaadingan, jualannya sama. Sapaadingan bajualan ngintu, cuma tokonya balain-lain pang. Anu, ada nang buka di sana, ada nang buka di sana, sugihan barataan. Tapi sidin sakaluargaan bisi paraturan. Apa paraturannya? Bila orang adzan duhur, pasti toko ni tutup. Yaitu, bila adzan duhur, toko pasti tutup. Adzan asar, tutup, langsung bulik. Kaya itu sidin. Pokoknya bila sudah urang adzan, tutup, tulak sidin ka masjid. Kada mau tahu, biar pelanggan mahadang, hadangilah jar sidin, aku handak ka masjid. Kaya itu urangnya. Han, sugih sapaadingan pian, berkat paasian lawan perintah Allah. Kaya itu bubuhan sidin tu. Dasar bujur nyaman dilihat jar ulun, urang bausaha nang paasian lawan Tuhan, nyaman banar dilihat. Nyaman bangat kaya itu. Cuba mun kita lih, urang bajurut, makin handak adzan, makin bajurut urang batutukar. Pasti kita malayani. Ai, ja, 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 ulun, nah, nah. Ada sidin kada, tamaaf lah jah, kami handak tutup, kami handak sumbahiangan, jar sidin. Kena babulik ai urang batukar basa pulang. Han kaya itu, buhan sidin tegas banar pian. Tegas banar tu. Bahari di Arab Saudi tu kaya itu, bahari. Wahini kada lagi pang. Bahari di Arab Saudi tu bila adzan, ada anunya, askarnya nang tukang galahi buhan penjual ni, suruhnya tutup. Suruhnya tutup tu. Ustur, ustur, usturi dukan, ustur dukan, tutup toko. Ada polisinya, askarnya nang menyuruhi tutup. Wahini kada lagi. Wahini adzan gin, tatap ai toko babukaan. Wahini artinya tu talamah sudah leh. Ada perubahannya tuh. Talain sudah anunya. Bahari di Arab tu kada bulih nyupir, anu, bibinian nyupir. Wahini ada binian nyupir. Tapi kada membawa anu pang, maksudnya menyupir saurang kaya itu nah. Iih. Nah, ada perubahan lah sudah kaya itu nah. Nah, mun kita kawa kaya itu jua pian. Bausaha jaka badagang tu leh. Sampai duhur, tutup toko. Kawa kaya itu. Biar pelanggan ada. Minta maaf lah, ulun handak ke masjid dulu, tu urang sudah adzan. Mun pian ada parlu, hadangi ja. Ulun paling 15 menit datang ai. Nah, kaya itu ja. Insya Allah pian beberkat banar malihat hasilnya pian. Terus, wa minal harakatil mahmudati, dan termasuk gerakan-gerakan nang dipuji, fi talabir rizki, pada mancari rajaki, ma huwa arfa'u fid darajati, yaitu apa-apa yang mengangkat pada derajat, paling tinggi pada derajat, wa a'la fir rutbati, dan paling tinggi pada kedudukan. Apa nang tatinggi nih? Termasuk gerakan nang dipuji dalam mancari rajaki. Alhamdulillah. Yahdikumullah yuslihu balakum. Termasuk gawian nang dipuji dalam mancari rajaki, dan ini termasuk yang paling derajatnya paling taka atas. Apa yo? Wa huwa sa'yul insani, yaitu berjalannya manusia, wa harakatuhu, dan bergeraknya, fi talabir rizqil halali, pada mancari rajaki nang halal. Gasan siapa? Liman tajibu alaihi i'alatuhu, yaitu bagi orang yang wajib atasnya oleh nafkahnya. Nah, ini nang paling tinggi derajatnya bausaha. Usaha tu nang paling ganal pahalanya, mancariakan siapa? Mancariakan napakah gasan orang nang kita wajib menafkahinya. Ini nang paling ganal, paling tinggi derajatnya di hadapan Allah, paling ganal pahalanya, bausaha gasan mancariakan nafkah untuk orang nang wajib kita tanggung. Siapa nang wajib kita tanggung? Satu, mun babini, bini. Itu nang wajib kita tanggung. Bini itu kewajiban kita menyediakan pangan, sandang, papan. Bila kita babini, sudah qabiltu nikahaha wa tazwijaha li nafsi bil mahril madhkur. Kenapa guru jadi buati li nafsi? Ulun tarima manikahi dan mangawininya bagi diriku bil mahril madhkur, dengan mahar nang disebutkan. Kenapa maka dibuati li nafsi? Walaupun ditinggal boleh jua, karena ada nang membolehkan ijab kabul tu diwakili. Iyalah, boleh ijab kabul tu bawakil. Pangantinnya gugup, kada kawa bapandir lagi napa? Bungkam buhannya. Orang bahari bisa bungkam, hujung tikar lipat orang bahari, duduki orang tapaluh liir, pangantin kada kawa nyahut. Tuhuk aku tarima, ada nang ku tarima manikahi mintuhaku ja. Tasambat manikahi mintuha. Sama saking gugupnya, tu jar orang tuha bahari bilanya sidin nang manduduki hujung tikar tu kada bajauh, kada kawa jawab. Ada nang sampai mandi pian, mandi hulu hanyar kawa jawab. Orang bahari katuju bila banikahan tu rame takumpulan, bungkam buhannya pangantin. Tu bahari, wahini dada lagi, oh ngangan hakun kaya itu. Apa jua urang menikah. Inya model kaya diulah hiburan urang bahari itu. Bila nang anu tu lo hiburan, nah, kayaknya rame jar kaya itu. Sampai nang 10 kali nyambat nang ulun tarima, ulun tarima tu kada dapat. Ya suruh nang pangulu mandi hulu. Mandi hulu jar pangulu, hanyar mau. Baya tuntung mandi, hanyar kawa nyahut. Nah, bila sudah qabiltu nikahaha itu, maka laki diberikan kewajiban menyediakan makanan, pakaian, tempat tinggal gasan bini. Nah, makanya bila kita kawin, makanan perhatiakan bini. Saurang makan apa, bini pun harus makan itu jua. Kecuali bini mamilih. Saurang makan kapiting, bini kapiting jua. Kecuali bini kada handak. Aku jar bini handak lobster. Nah, oke lah. Ganti lobster. Itu tuh harus kaya itu pian, jangan tahu saurang hana nyamannya. Jadi jadi laki awak haja nang nyaman mangitik di warung. Aur duduk di warung makan nang nyaman-nyaman. Bini di rumah iwak karing ti iwak karing. Bangkek gusi bini. Tahu iwak karing nang dimakan napa? Nah, bangkek gusi makan iwak karing tarus. Saurang makan nyaman, bini pun harus makan nyaman. Kaya itu orang dua laki bini. Kawajiban laki bari makani bini. Nah, pakaian bini diperhatiakan, ditukarakan inya baju sesuai ekonomi masing-masing. Laki kawa nukarakan merek apa nang talarang, bagus. Kada kawa nang tamurah, kaya itu kawajiban laki. Tempat tinggal wajib menyediakan. Makanya imbah nikah tu mun kawa sudah bisi rumah. Kawa tuh pas parahatan handak nikah tuh rumah sudah jadi. Jaka kawa. Jaka, ada gin jaka. Bujur tuh kewajiban laki nang kaya itu. Munnya kawa esok nikah, hari ini rumah sudah siap. Artinya esok membawa bini langsung dimasukkan ke rumah hanyar. Kaitu urang. Nah, karena di wadah kita kada tabiasa nang kaitu, lalu kita ni biasanya nebeng lawan kuitan. Masih nebeng wan kuitan, ada nang umpat mintuha. Tu baijin wan mintuha. Jangan tahu badiam di rumah tu. Baijin, nak, ma, bah, kami sementara balum beisi panghidupan ni, umpat lawan pian ai. Iih, jar kuitan. Nah, sahih. Kaitu urang. Dan ini umpat nebeng wara, tahu manibing haja gawian. Atau manyiwa, lebih baik manyiwa pian. Kada kawa balum maulah rumah sorangan, manyiwa barang. Manyiwa. Dan itu lebih selamat. Kenapa lebih selamat? Orang nang berumah tangga itu lebih nyaman balain daripada sarumah wan kuitan. Tujuannya napa? Menjaga. Kalau dikarasi badiam wan kuitan tarus, banyak kita melihat wayahini mintuha dan minantu kada mau rasuk. Sehingga antara mintuha wan minantu kaya kucing lawan anjing. Apa bakalahi haja. Ngarannya minantu ni kan urang hanyar datang ka rumah saurang. Yang bisa takalahi itu rajin tu. Jadi mengantisipasi nang demikian itu lebih baik kita menyiwa rumah. Bagus kaya itu pian lah. Nang mana nang handak kawin nah, basadia nyiwa rumah. Mangkos kah. Yang penting balain. Tahu pian kehidupan saurang. Nukar saraba dua, piring dua, cangkir dua, sinduk dua. Nah, wadah nasi kawa aja sebuting. Wancoh kawa aja seuting. Wancoh, anu, cacabuk mandi, gayung, ember, sarabanya pang nukar saraba saikit. Kayapa urang hanyar barumah tangga? Tahu tu pian kayapa rasanya barumah tangga. Mun mahir manibeng lawan kuitan, kada tahu inguhnya barumah tangga. Babalain lebih nyaman. Lawan mun urang balain wan kuitan tu kada aasaan. Amun sarumah wan kuitan, apalagi mun mintuha lulucuan, lu ada malulucui minantu, basah aliang rambut subuh ne. Kan nyaman lah mun kaya itu. Amun di rumah saurang baduaan, handak nang kaya apa kaputungan, kadada masalah. Aku janya bini ka dapur batilanjang jadi ah. Janya laki ayuha, akur haja aku. Siapa ada nang malihat dua laki bini ha di rumah. Saya handak guai-guaian hitu dua laki bini, papa ai. Kadada nang manangat, tapi mun di rumah mintuha, kawalah handak batilanjang. Neh, kada kawa, kecuali salah paham. Jarnya mintuha, anu yang ai ja. Amun maulahakan guguduh nang batilanjang haja, aja. Mintuha ni mahalabiu. Sedangkan minantu ni kada tapi ngarti urusan mahalabiu. Anu yang ai ja mun maulah guguduh batilanjang haja. Minantu talalu paham. Akhirnya malurut salawar no di dapur maulah guguduh batilanjang. Baya bangsul mintuha ka dapur, tahalulong mintuha malihat. Ah, kanapa maka batilanjang bujuran ja? Uma lah ko ja nyuruh batilanjang jar. Maksudku jar sidin guguduhnya nang batilanjang, lain ikam nang batilanjang. Guguduh batilanjang tu maksudnya guguduh kada bagalapung. Itu guguduh batilanjang. Inya kada mangarti. Napa ada han gara-gara badiam wan mintuha. Pas kaitu cuba mun di rumah lawan laki kada papa ai mun batilanjang. Ah, di hadapan laki kada papa ai. Batilanjang guai-guaian hadapan laki, laki guai-guai, bini nang kaya kaitu, kada papa ai. Urang dua laki bini la aurata lahuma, kadada aurat bagi keduanya. Halal, halal. Nah, itu urang dua laki bini itu. Karena nya laki manapak ka burit bini. Nya bini balas manggawil lawan ada nah aja. Rame bagagawilan nang kaya itu tuh rame. Ujung-ujungnya barabahan. Nah, kada lawas batianan. Nah, rame nang kaya itu. Hati lucut inya teh. Paham. Paham lah toh. Lucut inya. Kaya itu tuh. Jadi bini dicariakan rajakinya. Napakah nih? Anak, bila bisi anak, anak pulang. Bila bisi kuitan, kada kawa lagi bacari, anak nang mananggung napakah kuitan. Kuitan ni kada kawa lagi bacari. Mun kuitan masih kawa bacari, tu kawa aja sidin maungkusi diri sidin dan kaluarga sidin. Tapi sebagai anak tatap mambarii. Tatap kita mambarii itu. Sabulan sakali kah, saminggu sakali kah, barii kuitan. Mun kuitan sudah full, kada bausaha lagi, maka napakahnya ditanggungkan kepada anaknya. Anaknya nang mananggung. Kayapa kuitan makan, kayapa baju kuitan, pakaian kuitan, tempat tinggal kuitan, tu anak tanggung jawabnya. Nah, makanya tu itihi kuitan kita. Mun kawa, bila kuitan kita sudah tuha, jangan lagi disuruh bausaha. Abah barapa sudah umur? 45 tuh aja. Kawalah bah, jangan lagi bausaha pian. 45 sudah abah nih. Kan mun abah kada bausaha, napa nang digawi abah? Pian bah ai baibadat haja. Tu dalail sudah ulun tukarakan. Majlis pian catat jadwalnya, malam apa, malam apa. Pian hadir majlis gawian, ka masigit gawian, baca dalail di rumah gawian, baca Quran. Itu ja lagi bah ai gawian pian, jangan lagi bausaha. Nah, ada kaya itu bagus banar. Tapi jar sidin aku tuh ai mahir bausaha. Barang ai pian kipik-kipik ngapa kah? Kumpai kah ditabas di halaman tu. Maaur awak. Nya ada urang tuha nang kada mau baranai. Ada, aku jar sidin bila baranai garing. Kan ada urang tuha nang kaya itu. Suruh ai ribas-ribas di higa rumah tu. Banyak haja artinya pohon mangga kah dibarasihi, apa kah nang disapui. Bausaha jangan lagi bah ai. Pian baranai ja. Samuaan ongkos kahidupan pian kami mananggungnya. Nah, ini top jadi anak kaya ini. Jadi kuitan tu tunggal baibadat, kada lagi mikirkan handak bacari. Nah, mudahan kawa kaya itu nah. Nah, kuitan jangan lagi disuruh bausaha, bila sudah tuha-tuha tu jangan lagi bausaha. Apalagi sudah 50, 55, 60, 70, jangan lagi bausaha. Kasian, bujuran kasian kita melihat nang umur 60 masih manarik, ampun maaf, manarik gerobak, masih sidin di pinggir jalan bejualan, pinggir jalan. Itu kasian. Kemana anaknya? Oh, anaknya kemana? Kalau anaknya mampu, kenapa kuitan dikaitukan? Kecuali sama kada mampu. Anak kada mampu jua, kuitan kada mampu jua. Mudahan ai artinya kita ni dicukupi Allah Ta'ala kehidupan. Jangan sampai artinya hidup tu uyuh, jangan sampai, jangan sampai makin katuha makin nyaman. Nah, itu nang kita kahandaki itu. Wa man nadabahu syari'u ilal qiyami bihim. Kemudian orang-orang yang menyunatkan atau mensunnahkan akan dia oleh agama kepada melaksanakannya dengan mereka. Napakah itu tuh kada wajib pang, cuma sunat haja. Misalnya kita mancariakan nih, nah, semisal kaya apa namanya, kuitan kita nih masih bausaha sidin, masih kuat, tapi kita tetap mencariakan gasan sidin. Nah, bagus banar tuh. Wa furida alaihil qiyamu, dan difardukan atasnya al-qiyamu, melaksanakan, bi umurihim, dengan perintah-perintah mereka, dengan perkara-perkara mereka, minal abai, daripada abah, wal ummahat, uma, wal azwaj, bini-bini. Nah, banyak bininya tak. Wasigharil aulad, dan anak-anak nang halus. Nang wajib napakah itu tuh anak-anak nang halus. Jadi nang wajib kita napakah ini anu abah kita kan termasuk mama kita, bini-bini kita. Nah, itu imbah itu anak-anak nang halus. Oh, berarti anak bujang pang guru. Hah? Sigharil aulad. Anak-anak halus. Jadi jar guru rajin menjelasakan, nang wajib diongkosi itu nang belum balik. Nang belum balik itu nang wajib diongkosi. Mun sudah balik pang, kuitan kada wajib lagi maongkosi. Nih, ayo. Ayo, nang sanawiyah, nang SMP, sudah balik. Kuitan kada wajib lagi maongkosi. Eh, kanapa guru ja maka biasanya masih dibarii duit? Itu cuma kebijaksanaan kuitan. Aku ni ja kuitan paham ja, utuhku ni memang si Iyang ni kada kawa bacari balum. Baik aku ha ngaluari duit. Mun wajib kada lagi. Cuma kuitan maras, anak balum bisa bausaha. Sampai kuliah diongkosi, padahal wajib lah kuitan maongkosi kuliah. Ganalnya nang kaya itu urangnya. Itu wajib bacari saurang sudah. Nah, nang bujang-bujang lah. Jangan maharap kuitan tarus. Ini nukar pakit data aja nanai. Ada bamudal lalu HP kiting-kiting di tangan, nukar kuota minta wan kuitan. Ah, parai lalak. Urang bausaha, bauntung ai. Bausaha, awak bujang hudah, kalas 3 SMP, sudah kalas 1 sanawiyah, balajar pang bausaha. Apakah usaha? Ada di banua urang minta bantuan, umpat mamburuh di situ. Sakulah jangan parai, usaha dijalanakan, kaitu urang. Nah, minta maaf lah, ulun bahari itu bausaha. Ulun mulai kalas 4 SD kada bisa minta duit wan kuitan. Apa guru digawi pian? Bila ulun bulik sakolah, ulun mamburuh. Karena di kampung tu bahari ada bus karupuk. Urang bajualan makanan ringan, sidin satrak bandanya. Bila handak tulak badagang tu satrak sidin basusun. Nah, itu nah ulun masukkan ka mobil. Kena bila trak tu datang ulun turunakan, dicurai-curai barang, buati pulang, ini ja bos buati, buati, upahi sidin bahari takana 500 rupiah. Tida 1000 rupiah, 2000 rupiah. Cukup bila Ramadan batimbang kurma, batimbang kismis. Itu ulun bahari mulai SD bagawi. Sampai sanawiyah, bahari sekolah sanawiyah, bausaha pulang. Tapi ulun kada umpat bus karupuk lagi, umpat bus rundap pulang. Bajualan nang rundap, basmilang, gramoxone, herbatop, racun tikus. Bahari lagi bajualan karupuk, kawa aja mangitih-ngitih makan karupuk. Pas bajualan rundap, ranai ya nihatakan. Kada wani mantis-tis, nang baakal. Handak cucubaan, handak nginum rundap, jingkar wara, mati lagi bujang, apa. Racun tikus tu pian nah, gula batunya, racun tikusnya. Wah, hapal bahari barang-barangnya nang into. Bedagang ulun, kena bulik diupahi 25.000, 50.000. Kena bulik ni ada waktu, ikam jar bos auran kah? Kada bos ai, timbang pupuk. Pupuk urea tu ulun tuhuk nimbang, makanya tangan ulun ni kasar. Mulai lagi halus ulun bausaha, tangan ulun ni kasar. Ni pekerja keras bahari tahu lah. Ni sampai wahini nah tangan ulun ni kada tapi taharagu. Kasar, karas tangan jadinya, tuhuk manimbang pupuk. Apalagi nimbang urea tu, luka tangan ni nah. Bujuran tu pian, ini penderitaan kita di masa lalu. Usaha kita kaya itu. Saking kada handak tagantungnya lawan kuitan. Manimbang urea, manimbang TSP, nah habang tu napa tu ngarannya? Ha? Puska. Tuska. Hah? Ponska. Wah, nang habang gasan mamupuk anu para, mamupuk getah. Tidak manimbang nang kaya kaca tu, tu bahaya lagi. Luka tangan bila kada basarung. Kena bila tuntung ulun manimbangi pupuk-pupuk ni, sampai waktunya maajar, maajari anak bos ulun. Anak bos mangaji, bahari 1000 sahari upahnya. Malajari anak bos mangaji 30 hari 30.000. Kan kaya itu. Jadi si anu batimbang pupuk, umpat badagang bila hari Ahad ka Muara Uya ulun. Bila hari Arba ka Mahi. Bila hari Jumat ka Ampah, umpat bedagang bila hari libur. Bila nang sisanya sekolah, sekolah, tapi sore-sore ulun nimbang pupuk, ngini bamuat ka mobil. Itu bausaha bahari. Han, makanya tangan ulun ni karas jadinya. Kasar kaya itu nah. Urang jadi tuan guru tangan lamah-lamah barataan. Saurang jadi tangan tuan guru, anu jadi tuan guru tangan kajung. Ya apa? Kada kawa ai, tapi mau urang paham, oh inilah pekerja keras. Kada tapi sawat ulun mangasai tangan pakai kopi. Nya bila tangan tu handak lembut, rancaki manggusul pakai kopi. Kopi hirang tuh, hampasnya. Imbah tuntung kita nginum kopinya, hampasnya tumpah tangan, gusuk, lembut tangan. Cuma ulun kada sawat menggusuk, meba. Kada sawat, jadi seadanya nang kaya ini. Jadi minta rela bila basalaman, maguru ja karasnya tangan pian. Kada apa, dimaklumi, ini pekerja keras, tahulah. Ini nah kulu, kulu ni kada mau hilang nah, tangan kiri nah, bakulu. Ini kanapa gara-garanya bakulu? Marimba bahari di pahumaan, tahulah. Nah, ndak tahu pian. Marimba, main gulup di pahumaan, nah. Yo, jar mama, ka baruh, ka baruh ulun, ka baruh. Nah, salulumbah tikar ulihan naik lagi. Asa ada mahimungi kuitan. Ini sampai wahini nah bakulo, bakas mingguti tajak, tahu lah. Nah, bakas mingguti tajak, kadanya nyamanan. Itu bahari. Bausaha jua ngarannya, kadada nang minta wan kuitan pang. Bausaha. Karena ulun marasa awak bujang sudah, kadada targantung wan kuitan. Alhamdulillah sampai ke pondok pun ulun kadada minta lawan kuitan. Bila kuitan mangirimi ulun tarima, maminta kada. Oh, dimapa guru ja usaha pian di pondok? Di pondok ulun maajar. Hanyar masuk pondok suruh guru maajar bahari. Hanyar masuk pondok, berapa bulan kaya itu nah, ikam maajar di TK lah, jar sidin. Di TK, tingkat 3 Qurannya, gini jar sidin kami maajar. Sabulan upahnya 75.000. Cukup untuk sabulan. Nah, maajar bahari. Pas sampai di Martapura bahari, lagi di Tambak Hanyar, umpat anu kadada usaha jua, maajar kada lagi, karena hudah ke pusatnya. Dulu di cabang maajar, tapi pas di pusat kada maajar lagi, sakulah wara ai. Tapi ada-ada haja rajaki pian. Bila mamalam Jumahat ada Pak Hairul Saleh nyuruh ka rumah. Nah, sumbayang hajar, kami tu pasti baamplop bila buliknya. Apa himung anak-anak pondok ni. Mbah bila sudah anu jar guru, sumbayang hajat jar, tulakan urang 10, Yanur masuk jua jar. Masuk, jarang ulun ni tatinggal. Orang parajakian apa? Ah, jarang tatinggal. Buat guru tarus pian, tulak wadah Pak Hairul Saleh, parut kanyang, amplop dapat. Nah, hiih, buah-buahan dapat. Nyaman bahari pisang tu kami buati di kantong aja. Napa di pondok ngalih cari pisang. Buati pisang, apel, anggur, musuh mangka, paksa batahan buat. Sudah babalah pang rupa. Nah, itu bahari tida wadah Pak Sekda di Banjarbaru bahari zaman Pak Hairul Saleh jadi bupati. Nah, itu bahari alhamdulillah sampai tamat di pondok artinya kadada maharap duit kuitan. Alhamdulillah bacari saurang pian, bacari saurang kaya itu nah. Ada-ada aja jalannya kaya itu. Yang bila ada kamauan pasti ada jalan. Nah, banyak jalan menuju Roma, jar urang. Asal ada kamauan pasti ada jalannya. Jadi nang bujang-bujang lah, jangan lagi nah nang pina nang ma jah, ma, temat ma, bah, kaya itu tarus awak bujang dah kada beri supan lah. Pagalangan kayu-kayu bangkih dah ganalnya. Masih nanai ja wan kuitan. Nah, jangan nang kaya itu lah, jangan, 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 jangan. Apalagi bisa baroko, masih minta wan kuitan, ah parai. Ah, jabul baroko hari-hari, duitnya minta wan kuitan, aduh, meri supan. Kisah iya baroko hadapan binian, mo jabul kene. Maka isapan Sampoerna pulang. Roko nang kadada celaannya, ya Sampoerna. Sampoerna tu kadada cela, sampurna pang. Oh, jabul kaya itu. Wih, gaul jua. Sakalinya duitnya minta lawan kuitan. Aduh, hai, parah, parah. Nah, kada bemodal lakiannya. Orang bemodal beruntung ai. Mun aku bahari bapadah anu, jar bibinian, kawakah anu artinya ni pian ni ibarat nang di apa, ibarat dijadikan calon nih. Kawakah? Kawa banar jar ulun nih. Siapa jua nang hakun makan batu. Bapatahan warai gigi. Jadi ibarat tu urang handak lawan saorang tu kada aasaan. Maka urangnya sekolah pondok, jar urang bisa bausaha pulang. Jadi urang kada asaan maunjuk anak. Nah, kaya itu tuh, kada asaan kaya itu. Kada larang aja pang urang mamintai, ya lo. Bahari jujur kawin tu gin ulun duit saurang. Kadada pang jujuran salawat bahari. Jaka ada jujuran salawat, manyair ai ulun. Tatap ai artinya mintuha maanui duit gasan nukar pangalambuan jar. Nukar kalambu, nukar lamari, nukar tilam. Cuma kada larang jua, 13 juta bahari. Tahun 2002, 2013. Kawin, anu, 13 juta, jujuran. Ulun cari saurang duitnya. Ulun bacari, imbah bausaha tu duitnya ulun masukkan ka arisan. Nah, bila diupah bos, ulun satorkan ka arisan. Pas handak kawin, arisan gugur. Nah, maluroi. 20 juta bahari kananya arisannya. Kan masih ada sisanya tuh. 20 juta tu bahaup asanya, 10 juta aja ulun. Jadi manambahi pulang 3 jutanya tu, manambahi. Sangkanya 13 juta satangah bayar. Kanapa? Malangkahi kakanya 500 ribu. Inya anu, kakanya balum kawin saikung. Kakanya nang bibini saikung sudah kawin. Kakanya nang panangahan ni balum kawin. Ulun milih adingnya. Jadi pas bayar palangkahan 500. 13 juta 500 bayar pian. Heeh. Oh, inggih, bayar palangkahan 500. Tahu tatambahannya nih. Itu duit saurang, itu bayar duit saurang. Pangantinan bahari bamodal saurang ulun. Kadada nang artinya bamodal napa-napa. Kada mayu duit semalam tu, bahutang ai dulu wan sapupu. Nih hutangi dulu nah, aku ni tamu pasti banyak sudah. Karena zaman itu tu ulun sudah mulai ada majlis kecil-kecilan. Otomatis tamu-tamu nang datang ni banyak kaitu. Lawan uma pangantinan pamulaan. Pasti banyak nah hadir kaitu nah. Jadi minta tolong ai jar ulun, hutangi lah duit 5 juta. Hutanginya 5 juta bahari. Alhamdulillah imbah tuntung pangantin bahujung. Kan guru aja mauknya. Kada, aku nang sajujurnya haja bapadah. Apa bamodal nang 5 juta labih, ulihan 11 juta namanya, bahujung lah kak. Neh. Alele guru ni ja talalu tarus terang, sarah ku ai. Apa kada jua nyambat urang, nyambat aku jua ai. Ini jaka manyambat urang kada bagus, nyambat saurang jua. Alhamdulillah tu artinya ditulungi Allah Ta'ala, kawin jujur saurang, kaya tu kadada anu buntung ai, kawin maminta wan kuitan. Yo bah, jual aku kawinakan sapi. Kadada maancam kuitan kaya itu. Kada tapaling kah, jar bapa. Tapaling bah ai, jual sapi kawinakan ulun. Nah, maipik lawan kuitan, dada ulun kaya itu. Ulun tinggal bapadah, bah, ulun handak kawin, adalah duitnya kau toh, jar sidin. Adalah duit, ada ai bah ai, mahadangi arisan satutumat lagi. Biniannya pang adalah, ada ai. Nah, tinggal artinya, nah, abah atari, nang ini amasnya, gasan manalii, nang ini pakahandak inya. Inya parmintaannya dua semalam. Handak amas, gasan cincin, lawan anu, duit mulai nang halus sampai nang ganal. Jadi duit tu mulai 200 rupiah kah asanya. 200, 500, 1000, 2000, 5000, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000. Bungkus dalam sapu tangan, itu nang diatar pas badatang. Inya handak kaitu. Tahu gasan napanya kada tahu jua. Kan bamodal saurang, abah datangkan wara bahari. Datang, aku jar sidin batarus terang aja tuh ai, aku kada kawa manjujurakan kau. Inggih bah ai, tenang aja pian. Pian bapuku datang ke sana aja, ulun duitnya barataan. Nah, kaitu. Dangar lah nang anum-anum. Kawin tu bamodal tuh ai. Jangan nang tahu kuitan haja dianuakan. Ni himung banar nang jadi kuitan nih. Ya dintu guru ai, jadi lalawanakan ja. Mahir ja kami tarus ditumpalak. Oh, jar. Jadi kena anu nang jadi kuitan ni datang ka rumah, han kakanak. Dangar lah di masigit tadi. Ada dalil ya lo, ada dalil. Han kakanak tu lihati Guru Yanor, inya urangnya bausaha, mulai bujang kada bisa tagantung wan kuitan, sampai kawin jujur saurang. Ha, buhanmu kawa kaitu jua. Woi, kuitan. Kawa kaitu leh. Bah, uma ni jar. Tu nang anum-anum sarik wan aku pulang. Guru ni pang ja baucap nang kaitu, habis kami disuruh kuitan bausaha. Kada usah sarik buntung ai, bagus. Awak anum tu bausaha bagus. Awak gagah, nyaman kada tagantung lawan kuitan. Nah, tampaikan karya diri sendiri tu, tampaiakan. Laisal fata may yaqulu hadza abi, walakinnal fata may yaqulu ha ana dza. Tidaklah dinamakan seorang pemuda yang mengatakan, "Tu abahku." Lain ngintu. Tapi seorang pemuda yang sejati bisa mengatakan, "Inilah diriku sendiri." Nah, kaitu pemuda. Apa jurang? Di mana ikam bulihi duit? Wah, aku bausaha. Di mana jurang ulihan duit kawin? Aku bausaha. Ini pemuda. Ada nang ini, tu abahku, tu abahku, abahmu aja lah diungahakan. Kada bamodal. Urang saurang tampil, jangan kuitan tarus dibanggakan. Lah, nah, kaitu tuh. Apa? Ya, hinggan situ gin dulu. Minta ridho, minta halal. Hinggan situ gin dulu, kena kita sambung pada kajian nang akan datang. Hinggan wasigharil aulad, hinggan situ gin dulu nah. Minta redha, minta halal lah, minta rela amunnya ada tasalah-salah pandir wan pian-pian barataan. Mudah-mudahan nang hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluasakan Allah rajaki nang halal, dikabulkan segala macam hajat, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan barataan nang hadir nang mana nang tahutang lakas lunas, nang mana balum babini mudahan lakas babini, nang mana balum balaki mudahan lakas balaki, nang mana balum baanak mudahan diberi anak, barataan diberi anak nang saleh salehah. Mudah-mudahan barataan salamat dunia sampai akhirat, bauntung dunia sampai akhirat, hidup baiman, meninggal pun dalam keadaan baiman. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Rabbil alamin. Mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Afdal.